Shvngbe mvdv̀m vkàngpè Gvray mòngsvròng laq tuq daq vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni dvshatke nø nònggùn vzíkelv́m nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut 21 ciq kèní 25 ciq taq vbá we vkàngpè Yesu Kristuò kà shvbóng mvshǿl taqkèní íe. Mòngkà tiqciq vzv̀ng rø̀shìlv́m wàí Yesuí rá angmaq svng a lò we nø svmi gwìn lá ngaq nò nìnø mvgòrí kuplv́m mø̀íni yøprà lv̀mpv̀ngø shvrúnglv́m í ma. Svmi gwìn shvrúngrà taq shvrúngrà we mø̀í ma. Kadø íe wani vmáshaq pà ínìgø màdvtan lú ngò we màvl. Vwv̄mshaq pà ínìgø màpun lú ngò we màvl. Vnà vdá gǿí nø laq táò a lòe. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq nà ngà nøngmaq shvngbe nø gá lòng svng téwa shúngshaqì rì wa íshà nø dø lòng svng nø téka mvshúngshaqì. Dèni tá lú nì we Gvray svng mòngkà taq nà ngà nøngmaq gǿ vrv̀m taqø vl we gá lòng svng vjú vl dø dvtan lúnlv́m rvt shvkse wáshì lúnlv́m rvt Gvray svng í nø dèká mìe. Nøngmaq gǿ vrv̀m taq vl we gá lòng nø dalv́m gø̀mla jejú gø̀mpaq gø íe. Gá lòng wa we nø dvsházā rà vchak gǿ svng dvbvngshì lòng nøt mvcø̀n vdùng yòr vhǿ mò rì svng nøt shvlǿmshì lòng yarì íe. Gvray svngò dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt ní zi we gá lòng svng nøngmaqò ni vrv̀m cúnshaqì we lvpat taqø gálv́m shvl lúnlv́m angde nvng ní tvprì í we tiqdá vsvngrì mvdv̀mø Gvray svngò dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt svng zí lúnlv́m dvpvt íe. Vrá nø gá lòng wa we nø Gvray svngò cúnshì we gønshaq mòngkà íe. We mòngkà svng tá lúnshì lòngí nøngmaq vdùngø gá lòng shvlrà we íe. Shóngnøt v́lrà we íe. Nøngmaq cúnshaqì we ni vrv̀mò lvpat taq Gvray svngò gá lòng wáshì lúnlv́m rvt gvzà vchaknge. Dø lòng nvng vhǿm vdura dvgvp shvl lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì rà we íe. Angde nvng ní tvprì tiqdá vsvngrì kaq svng gá lòng í we shóngnøt vlǿmshì dvbúrà svng zi lún gø dvtan gø wáshì lúnlv́m rvt Gvray nø shvrúnge. Gvray svngò shvmán jejú gø̀mpaq kèní dvzaqshì rà we íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq téwa nø Gvray svngò gá lòng í we shóngnøt í angde nvng ní tvp vsvngrì dvshà mvhøt vhǿ mò vsvngrì kaq svng gá lòng dvsházā mvkuk dvdí shóngnøt døngman lòng dvtan lúnlv́m nø gvzà vchaknge wa lòng svng dvda mì taqsórí tvleshì laq lú ni. Vkàngpè Yesuò svmi gwìn kà shvbóng mvshǿl svng gø shøpshì nø lvpat taq kùngwà lushì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí myǿnge. Shvngbeí Gvray mòngzvròng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà.